Tilla, ¿te gusta ese avión? Porque yo me gusta. Sí, yo también. ¿Qué hacer pasado a aterrizar? Primero deshacer las maletas en el hotel. Oh, sí, y después va a comer en el restaurante bonito. Sí, la auxiliar de velo es muy solo. No, ella es muy amable para mí. Cuando aterrizare, también tenemos que ir a la oficina de turismo. ¿Por qué? ¿Qué hacer? Yo quiero ver la ciudad y ir al mercado. Oh, sí, tengo ver la palacio en Barcelona, pero no vayas a la casa de cambio porque ellos han estado robar mucho el año pasado. Oh no, tenemos que ir. Voy al baño. Ok, adiós. ¿Quieres un refresco? No, gracias.